continuación, el devocional El amor es Dios de hoy. La lectura bíblica de hoy se encuentra en la primera carta del apóstol San Pablo a los Corintios, capítulo 12, versículo 9. A otro fe por el mismo Espíritu, y a otro dones de sanidades por el mismo Espíritu. ¿Cuántos cristianos viven como si fuera que Dios no preparó todas estas cosas para que las manifestemos? Según la necesidad que haya, podemos manifestar los dones. Si alguien le preguntaría ¿qué don tiene?, ¿qué le respondería a usted? ¿Podría decirlo? Por la necesidad que tenemos, Dios nos está hablando en este tiempo acerca de los dones. A raíz de esto, Dios despertará el don en aquellos que Él ya se los dio, pero tiene que dar a conocer que lo tienen. Al menos un don tenemos todos los que somos miembros del cuerpo de Cristo. ¿Usted sabe cuál es? Algunos no tienen la menor idea, pero desde ahora en adelante lo sabrán. El don de la fe no tendrá que ver con un capricho. Dios dijo, entonces eso será suficiente. Abraham estaba plenamente convencido que el que había prometido era poderoso para cumplir sus promesas. Si Dios le dice que en los últimos tiempos, a través de usted, resucitará muertos, ¿qué diría? Si Dios les dice a los evangelistas que se preparen porque viene el tiempo de las verdaderas campañas, ¿qué van a decir? Las campañas no se harán como se hacían antes. Mire lo que Dios está haciendo y cómo lo está preparando. ¿Sabe la cantidad de gente que saldrán del sistema del mundo? ¿Cuántas personas vendrán atrás de los que entreguen el mensaje de la palabra de Dios? Viene la cosecha final y la gran cosecha. Eso no lo detendrá nadie. Los que están muertos espiritualmente, los que están encerrados en sus casas y no usan lo que Dios puso dentro, para ellos será imposible esto. Sin embargo, ¿a cuántos Dios le dará este don? Y lo llevará al mundo, porque estos tienen que ser usados ante los ojos de los hombres. El Espíritu Santo tomó a Felipe y lo llevó al desierto, y obedeciendo se fue para hacer lo que Dios quería que hiciera. Y pasaba un carro con un eunuco que estaba leyendo la ley, y Dios le dijo, acércate al carro. Se subió al carro y le empezó a explicar lo que estaba leyendo. Luego pasaron por un lugar donde había agua. Bajaron y lo bautizó. ¿Qué hizo Dios con Felipe después que lo bautizó? Lo arrebató y lo llevó. Muchos dicen que en este tiempo no sucederá esto, pero pregúntele al que tiene el don de la fe si lo cree. Si Dios quiere que se haga y hay una necesidad grande, el que recibe el don de la fe lo hará y vencerá la ley de la gravedad. No tiene ni idea lo que Dios hará en los tiempos finales. La iglesia estará plenamente adornada de los dones espirituales.